Тепсаевна Хамицаева Суглова. 1924 года рождения. Куд ес цума басайӕн ӕрдзӕ ӕма адӕймаги цард фӕддаргъдӕр уа. Удта чи гъӕуй, цӕмӕй лӕг зӕронд ма кӕна. Ачи фарстатӕн дзуапп раттунбӕл рагӕй дӕр хъӕбӕр архайунцӕ ӕгас дуйней дохтуртӕ ӕма ахургӕндтӕ. Зӕнхӕбӕл ес цалдӕр рауӕни, рацӕргӕ адӕм берӕ кӕми ӕнцӕ. Голубые зоны планеты уруссагау сӕ уотӕ хонунцӕ. Хестӕр кари адӕн си цӕруй иннӕ рауӕнтӕй фулдӕр. Удта ма дохтуртӕ куд бафеппайдтонцӕ, уотемӕй рацӕргӕ адӕм уӕззау незтӕй уоми сӕйунцӕ минкъийдӕр. Нӕ равдисти хъайтар Перисати Хӕмицати Согъзӕр ечи дессаги рауӕнтӕй еуеми дӕр некӕд цардӕй, фал уӕддӕр хуӕрзӕрӕги ӕ сӕдӕ анзи сӕрти ракастӕй. Кадгин юбилейи фӕдбӕл Перисати хӕдзарӕмӕ ӕрбамбурдӕнцӕ берӕ хеуӕнттӕ ӕма къабӕзтӕ. Аци бони гъӕлдзӕг бонӕй рӕсугъд бонӕй Перисати хӕдзарӕбӕл. Ниййерӕг мадӕ, хъиамӕтгун мадӕ, сугъзӕр ку райгурдӕй, уӕд ин хъӕбӕр рӕсугъд ракувтонцӕ. Хестӕртӕ, дӕ сӕдӕ анзей сӕрти рӕсугъдӕй куд ракӕсай, уӕхӕн амондти еунӕг Хуцауи саккаг кӕнӕд. Мӕбӕл хестӕрти кувд ӕрцудӕй, ӕма хуӕрзӕрӕ уо сугъзӕр. Мах ӕнзтӕ дӕттӕг нӕ, фал Хуцауӕй не сфӕлдесӕг Хуцау, не скӕнӕг Хуцау. Ӕма ма дин Хуцау ци стӕрхон кодта еци ӕнзтӕ? Дзӕбӕхӕй куд фӕццӕрай сӕ астӕу сӕ хӕццӕ, дӕ кӕстӕрти дӕ фӕсте рӕсугъдӕй ка ма есони куд ниууадзай, еуӕхӕн амондти еунӕг Хуцауи саккаг. Хачи бон махӕн хъӕбӕр рӕсугъд бон ӕй, хъӕбӕр игъӕлдзӕг хуарз бон, хъӕбӕр зӕрдӕигъӕлдзӕгӕй ӕрбацудан. Нӕ мади хуӕрӕ хъӕбӕр хуарз, хъӕбӕр кадгин хуарз силгоймаг. Ковгӕ куд фӕккӕнунцӕ, дӕ сӕдӕнзей сӕрти ракӕсӕ, зӕгӕ. Хе уотӕ ракастӕй мӕ мади хуӕрӕ. Мы дружные, мы очень друг друга любим. Мои дочки с душой приехали сегодня сюда. Цӕйбӕрцӕ молодежь уой фӕйдтай. Еугурдӕр хе уотӕ уарзунцӕ Сугъзӕри. Хема анин дзӕбӕхуат ӕнӕнезӕн фидбилиз Хуцауин чи саккаг кодта, хечи бӕнтти дзӕбӕхӕй фӕццӕрӕд. Стур нивӕ ракастӕй мӕнӕ нана балсададжи ке сӕнхӕстӕй, мамани дзӕбӕх кейӕй. Мах нанай фӕрче берӕ хуарздзийнӕдтӕ сӕнхӕст кодтан, нӕ къохи бафтудӕй. Нанай дзубандитӕмӕ гӕсгӕ ӕ цард ӕнцон нӕ адтӕй, фал уӕддӕр бафӕразта. Нана больничи дуарӕй Хуцауи фӕндӕ некӕд бакастӕй, хуӕнхаг адӕймаг, ӕндӕр цард федардӕр ӕй, алцӕмӕй дӕр, та алцӕмӕй дӕр ӕнхӕст ӕндӕр хузи ӕй. Ма еуей фӕрче. Авдан, цидӕриддӕр ракуфта Хуцаумӕ хцеунӕй фӕккӕсӕн. Сауди саразиот, хабарасухт фӕккуфтай нӕ мадӕн. Ӕвдесӕнӕтӕ ма хуарз ӕвдесӕн кудайтӕ ауӕхӕн дзӕбӕх хабӕртти еуон хъаурӕбӕл Хуцау рад. Амин. Нуртӕккӕ Сугъзӕр ӕ бийнонти хӕццӕ цӕруй заводи поселокки, фал хӕдзари хестӕр ӕдзохдӕр имисуй ӕноси размӕ уорссӕр хуӕнхти сатӕ къӕбеси кӕми райгурдӕй ӕма исирӕзтӕй, ечи Дигоргом. Дзӕбӕх цардан, дзӕбӕх хӕдзӕрттӕн isi, гъӕздуг алчидӕр, хъӕбӕр дзӕбӕх рауӕнӕй цӕрунмӕ. Дзӕбӕх. Мӕ зӕрдӕ ресуй, нӕ дуӕрттӕ рахгӕдтан. Хӕмицати Тепса, Сугъзӕри фидӕ, цардӕй Стур Дигори. Косагӕ лӕг, дууӕ къохи данин нӕ фагӕ кодтонцӕ косунмӕ. Берӕ фонс дардта ӕма алли анз дӕр хуаси куст кодта. Хеуотӕ кустонцӕ ечи дзаман хуӕнхбӕсти адӕн еугурдӕр. Еу хатт силгоймӕгтӕ хуасӕн тауни адтӕнцӕ Хури коми хуасгӕрдӕнти. Тепсай бийнойнаг Рамонти Фатъимӕт дӕр уӕд силгоймӕгти хӕццӕ адтӕй. Уотемӕй ин фегурдӕй сувӕллон. Ӕма фӕскуст нӕуӕгигурд сугъзӕри тӕскъи ӕрхастонцӕ гъӕумӕ. Хонхи мах хуасгӕрдтитӕ адтӕнцӕ хъӕбӕр бӕрзонд, Хуракоми. Мӕхуӕдӕг си бахаудтӕн, же 15 анзи мӕбӕл ку цудӕй, гьӕйдбиччеу адтӕн, уотемӕй ма мӕ фиди хӕццӕ, ма мӕ фиди нсувӕри хӕццӕ, рохсаг уӕд, Есени хӕццӕ загъта, цӕуӕн ма дин бавдесӕн, нӕ хуасгӕрдтитӕ хуасӕ кӕми карстан, уосонгӕ си адтӕй. Ма ӕригон биччеу адтӕн, фал мӕ бон цӕун нӕбал адтӕй уже. Хуӕнхтӕмӕ хеуойбӕрцӕ фӕццудан. Косун ӕгасей дӕр гъудӕй косун, кӕд кинджи ӕнгъӕлмӕ кӕсгӕй, уотемӕй хуасгӕрдтитӕмӕ, еуордӕмӕ хуӕнхтӕмӕ фӕххудтонцӕ. Ӕгасӕй дӕр еумӕ, удта косгӕ ба ерисӕй кодтонцӕ. Кӕрӕдзей хӕццӕ ка фулдӕр. Тепсайӕн адтӕй ӕртӕ бийнойнаги. Фал хуӕнхбӕсти уӕззау уавӕрти нӕ райервӕзуонцӕ силгоймӕгтӕ, ӕма лӕг байзадӕй дууадӕс сувӕллоней хӕццӕ. Еугурдӕр адтӕнцӕ кизгуттӕ. Косӕг лӕг адтӕй, мӕ бонӕй зӕгъун ӕй, тӕрегъӕддӕр ин кӕнианӕ. Кизгуттӕй байзагӕй, биццеуни игурдӕй ба кӕун райдайидӕ. Мӕ мадӕбӕл ци цудӕй, ма ӕрбамардӕн. Нӕ кӕстӕр кизгӕбӕл ӕртӕ анзи цудӕй. Ма седзӕрӕй байзадӕй, уӕзданна, уӕзданна. Мадӕ ку нӕ уӕд, ма лигъстагӕй, ма зинтӕй фӕццардтӕн мӕ хуӕрти фӕрци. Сӕ еу дӕр пъолчи, иннӕ дӕр еу хъӕппӕл, иннӕ дӕр еу. Хӕмицати хуӕртӕ цардӕнцӕ лимӕнӕй сӕ фиди хӕдзари. Адтӕнцӕ косагӕ, ӕрдзӕй хъаурӕгин. Кӕми фонси хӕццӕ архайдтонцӕ, кӕми ӕнтаунмӕ рандӕуионцӕ. Хӕдзари куститӕ еугурдӕр кастӕнцӕ сӕхемӕ. Роза тӕккӕ кӕстӕр. Роза тӕккӕ кӕстӕр, Адухӕ, Адухӕ еуӕндӕсӕймаг, Роза дууадӕсӕймаг. Цардесагӕй ма фиди мадӕ адтӕй хестӕр хуӕрӕ. Нӕ фидӕ нӕ минкъий ма адтан. Ма нӕ райсидӕ, ма еу бон фӕццӕуианӕ ма Борӕхани бабӕрӕг кӕнианӕ. Еу бон Пепа е фиди мадӕ адтӕй. Уже алкӕмӕн дӕр адтӕй сувӕллӕнттӕ, сувӕллӕнтти сувӕллӕнттӕ, фал хъӕбӕр кӕрӕдзебӕл кӕрӕдзей хъӕбӕр уарзтонцӕ, хъӕбӕр лимӕн, уӕхӕн ну, цард кодтонцӕ, цума мӕнӕ еу бийнонтӕ. Хъӕбӕр кадгин хуӕртӕ адтӕнцӕ, сӕ фидӕ кадгин лӕг адтӕй Тепса Хӕмицати. Ма нецӕмӕй фегадӕ кодтонцӕ сӕ фиди сӕр. Ӕртӕ мадемӕй райгургӕ хуӕртӕ. Ма етӕ адтӕнцӕ хъӕбӕр мӕнӕ еунӕг адӕймаг цума еутӕ хестӕр син чи зӕгъидӕ, хеубӕл дуккаг загъд сӕ бон кӕнун си некӕмӕн нечи уидӕ. Сугъзӕр хъӕбӕр фӕлмӕн силгоймаг. Минкъий сувӕллӕнттӕй ку бацӕуианӕ хӕдзарӕмӕ, хеуӕт нӕ мӕнӕ хатӕ хебӕл ӕрбамбурд кӕнидӕ. Гостеприимная, очень хлебосольная. Мы приходили как будто к своей матери, к ней домой. Ӕртӕмӕн сӕхе нур. Еу Гурджий цӕруй, иннӕ Хӕзнидони цӕруй кӕстӕр. Мах сӕ берӕ уарзӕн, ку зӕгъун, мах сӕбӕл цийнӕ кӕнӕн алкӕддӕр, хъӕбӕр адгин мади хуӕртӕ нин ӕнцӕ. Берӕ хабӕрттӕ нин фӕккодта Сугъзӕр. Зӕгъӕн, тугъди рӕстӕги куд ӕнхус кодта иннӕ кизгутти хӕццӕ сурхгвардионтӕн. Хуӕруйнаг син кодтонцӕ, сӕ дзаумӕттӕ син ӕхснадтонцӕ. Уӕд тугъд цудӕй, хъаурӕгин адтӕн, хъаурӕгин хедукуд. Рамонти Абдекир, мӕ мади рвадӕ. Е председатель адтӕй. Мӕнӕ рацотӕ, ма мӕнӕ байетӕн фӕййанхос кӕнтӕ. Хъӕбӕр хуарз син фӕцан. Мӕнӕ сугъзӕрийнӕ къохдарӕнтӕ балхӕдтонцӕ, уӕдта. Сугъзӕр адтӕй цардбӕллон, зӕрдӕргъӕвд сувӕллон. Алцӕмӕ дӕр арӕхстӕй. Фӕндурӕй дӕр цагъта, кафгӕ дӕр кодта. Устур Дигори еунӕг игъӕлдзӕгдзийнадӕ дӕр ӕнӕ уомӕй нӕ федудта. Цӕлхытӕмӕ дӕр ракуыстон. Выбрали. Фӕндуртӕ ба уӕддардтонцӕ. Рагон цӕгъдтитӕ, ӕндӕртӕ. Алцидӕр зудтон. Зудтон. Ку рацӕйанӕ скъолайӕй, уӕддӕр нӕ рази идейӕ адтӕй кафӕн. Ма биццеутӕ нӕ коймӕ хӕдзӕрттӕмӕ. Ӕнӕхуӕргӕй дӕр ма кӕд фӕддариуонцӕ. Мӕнӕ ма рацӕгъдӕ, мӕнӕ ма рацӕгъдӕ. Фӕйнӕ кавди дӕн ракӕнун кӕнӕ. Ма ярӕн ба нӕмӕ сбадун кӕниуонцӕ ма фӕстӕмӕ кафун райдайуон. Ма мӕ уарзтонцӕ адӕн. Фӕккуста колхози, сельсоветти, клубби, еухан общественный куст дӕр фӕккуста нӕ фиди хӕццӕ еумӕ, ӕгас гъӕу дӕр ӕй зонунцӕ. Алкӕми дӕр разӕнгард, адӕни хӕццӕ цӕргӕ, ӕ къохӕй къӕбӕрӕй ка рацудӕй, е уомӕн банимайӕн дӕр нӕййес. Кадӕ ма радӕй фӕццардӕй Сугъзӕрджинагъай коми. Бӕргӕ цъух арӕхст адтӕй, фал нур ба уойбӕрцӕ нӕбал ахӕссуй. Ӕз ку раковон, ку раковон, хевӕд мӕ кувдӕн цъасӕ кӕнй. Хе мин Хуцау хевӕд скодта. Махӕй кубоктӕр гъӕунӕтти Сурдигорӕ, дӕнцӕн сӕ дартонцӕ Сурдигорӕ, зӕгъгӕ. Ма нӕмӕ идауги куфт хуннуй. Идауги куфт, уалӕ къусчу, зӕгъгӕ, еугъе вес ма хеуй буни. Ема уордӕмӕ хъӕбӕр куфтонцӕ адӕн куд не мбӕлиуотӕ. Баймӕ цӕуонцӕ раст сӕ къӕхфитӕбӕл ма ате ковӕни куфт. Хедӕр раги ате ма минкъий адтӕн хеуде гъуди кӕнунмӕ. Хедӕр ӕнӕхӕлхъой ӕнӕндӕр дзӕбӕх хедӕр хеутӕйдӕ. Арацут ма барамбурдиана ма будайти уолин зӕгоми кафур райдайана. Дессаги дӕнӕбӕл хеуми хеуотӕ. Хелӕнӕ кодтонцӕ, ниуазгӕ уотӕ нӕ кодтонцӕ, нӕнгӕ нӕ кодтонцӕ, ковгӕ. А кизгон бонтӕ имисгӕй, Сугъзӕр ӕрбахӕссун кодта сонхонти фӕндур ӕма бабӕй си амондӕгтӕ исуагъта. Хайдарат чидӕриддӕр зони цӕгъдӕ. Рацӕгъдон мади. Чимадин кӕнон ма цардени бахе, биревар, биревар. Ай хӕццӕ лимӕнӕн, лимӕнӕн, лимӕнӕн. Майя горга кӕнун ирон хейнӕ кӕнун. Ке бахейнӕ Кадӕ сахур кодта фӕндурбӕл Я сама. Дӕхуӕдӕг? Алай равзарӕ, Сугъзӕр, рашивзарай. اسمع يا رخصنا وي. خبر فارس. Рӕстӕг цудӕй. Тепсай кизгуттӕ иссердтонцӕ сӕ амӕндтӕ, уарзон хӕстӕг бакодтонцӕ Хӕмицатӕ ӕма Перисатӕ дӕр. Сугъзӕр ӕма Хамбийӕн рацудӕй хуарз цӕуӕт. Ӕртӕ фурти ӕма дууӕ кизги. Бийнонтӕ кустонцӕ колхози, фал Хамби фӕссӕйгӕй ӕма е нӕнездзийнадӕ фӕккеудтӕй. Фондз ӕма инсӕй анзи фӕккастӕй Сугъзӕр ӕ сӕйгӕ цардӕмбалмӕ. Кусти фӕдбӕл адтӕнцӕ ма аварий бахаудтӕй, ма 67 лет ма е дӕр нӕбал адтӕй. Ма нӕ Сугъзӕр ӕхуӕдӕг нӕ къӕхтӕбӕл ӕрлӕуун кодта, ахур нин фӕуун кӕнун кодта, ӕгъдӕуттӕ нин фӕккодта, куд фӕууй, уотӕ. Еухан хъиамӕтгун уосӕ, хъӕбӕр дессаг хъиамӕтгун уосӕ. Дзурдӕн байзадӕй, гьома къохӕнгулджитӕ куд ӕмхузон ӕнцӕ, уотӕ ӕмхузон хъазар ӕнцӕ мадӕн ӕ бӕдӕлттӕ, ӕма сӕ уарзгӕ дӕр кӕнуй ӕмхузон. Берӕ зинтӕ фӕййидта Сугъзӕр царди. Бӕдоли ристӕй чи зӕрдӕ фӕрресуй, е коммӕ нӕбал фӕккӕсуй, зӕгъуй Сугъзӕр. Гъулӕггагӕн ӕ дууӕ фурти Олег ӕма Азамат афонӕй раздӕр се носон дуйнемӕ бацудӕнцӕ. Цӕруй ӕ фурти хӕдзари. Нӕбал ӕй ӕ фурт, фал ӕ бӕсти байзадӕй ӕ бийнойнаг, ма уомӕн райарфӕ кӕнун ба мах бон дӕр нӕ ӕй. Уойбӕрцӕ дессаг хуарз фӕлмӕн гъуддӕгтӕ ин кӕнуй еске кизгӕ, ма си мах хъӕбӕр арфиаг ан, хъӕбӕр боз ан. Хе ма ин еунӕг Хуцау хе уомӕн дӕр мӕнӕ дзӕбӕх сувӕллӕнттӕ рӕсугъдӕй куд байрӕзунцӕ, хе уӕхӕн амондӕн Хуцау раттӕд. Мадта уӕддӕр куд ес адӕймаги цард фӕддӕргъвӕтиндӕргӕнӕн? Египети царица Клеопатра, дан, алли бон дӕр ӕхе ӕртайдӕ теуатӕ ӕма хӕргути ӕхсири. Хорискӕсӕни рагон Китайи императрицӕ Цисиба ниуазта нӕуӕгигурди мади ӕхсир. Финддӕсӕймаг ӕноси венгераг графиня Батари зӕгъунцӕ, ӕригон кизгутти рамаридӕ ма уони тоги ӕхе ниртайидӕ. Фал си еу дӕр а 100 анзмӕ нӕ фӕццардӕй. Бафӕлладтӕ, Сугъзӕр, нӕ бафӕлладтӕ? Ӕрцардтӕн. Нечи бамини. Сугъзӕр, мадта хуастӕ нӕ фӕнниуазинӕ? Кунӕмӕ рагӕй дӕр. Больничи ба арӕх фӕххуссис? Никогда не было. Больничи некӕд адтӕ? Нека. Кӕд мин кӏегейат. Цӕхӕн хуӕруйнӕгтӕ хуӕрун гъӕуй, цӕмӕй берӕ фӕццӕра лӕг? Спокойно. Спокойно цӕрӕн, а? Хо. Хуӕруйнаги гъдауӕй ба? Хуӕруйнаги. А зӕрдӕ ке зӕгъӕуони? Кашӕ дӕр фӕххуӕре? Кашӕ фӕххуӕрун, хо. На, фӕххуӕрис? Чушгай фетна хуӕрун. Цумуйнаг, борз. Сор шера дӕр искӕнисӕ, сор шера? Искӕнун, хо. Месинӕ ма нартхуари кӕрдзин ба адгин ӕнцӕ. Ӕз се уарзун. Сохзар, ӕвӕджи дин мӕнӕ дӕ киндзӕ дӕр дзӕбӕх ӕй, нӕ? Дзӕбӕх киндзӕ дин е? Киндзӕ? О, ке хӕццӕ цӕрие? И киндзӕ? О. Дзӕбӕх ӕй. Дзӕбӕх дӕмӕ кӕсуй? Хуарз ӕй. Ӕрбацудтӕн 77-й годти. Косун уарзуй, уарзта, ма косун кодта. Мӕхуӕдӕг дӕр ӕфсийнӕ дӕн нуртӕккӕ, гъо, ма уже балдӕрдтӕн, ӕфсийнӕ куд фӕффӕндуй, чи фӕффӕндуй. Еу киндзӕ мӕмӕ ес, хуарз хӕдзари кизгӕ, хуарз мадӕ фиди кизгӕ, сӕ цӕрӕнбон берӕ. Царди рохс ӕй фӕллой. Кустӕй некӕд тарстӕн, зӕгъуй хестӕр. Цалинмӕ ӕзмӕлун фӕразта Созӕр, уӕдмӕ кодта косгӕ. Хонхи ку цардӕй, уӕд дардта фонс, хӕдзари алкӕддӕр адтӕй уорсаг. Мадта ӕдзӕхӕрай зӕнхӕ дӕр идзаг уидӕ аллихуз халсартӕй, еунӕг кӕрдӕги халӕ дӕр си нӕ иссердтайсӕ. Федар адтӕн, федар. Косгӕ берӕ кодтай? Косгӕ, косгӕ. Мӕнӕ къохтӕ хъӕбӕр берӕ бакуста. Аллах, Аллах. Нур, нур балигъзӕнцӕ. Мӕнӕ хаме, мӕнӕ сӕмӕксай. Никкӕбӕттӕнцӕ хатӕ. Сугъзӕр, федар у, дзӕбӕх у, фӕлмӕн адӕймаг адтӕ мадӕ, ӕма идарддӕр царди медӕгӕ хуарз хабӕрттӕбӕл куд хуцау Хуцау неци хъаурӕ ратта. Хуӕрзӕрӕ бауотӕ цӕрӕнбон берӕ. Дӕ цӕрӕнбон берӕ. Федар у. Нана, дзӕбӕх нин у, мӕнӕ дӕ кӕстӕр чи рӕсугъд гъуддӕгти ма куд фӕззарай, куд фӕццӕгъдай, хеуӕхӕн амондтин Хуцау ратта. Амин. Хӕдзари фарнӕ хестӕрӕй кӕстӕрмӕ цӕуй, ӕма ӕносон дӕр уомӕн ӕй. Абони Сугъзӕрӕн ӕ царди фӕззӕгӕй гъӕздуг ӕма зӕрдӕрохс. Ӕ кӕстӕрти нимӕдзӕ ӕй 42. Фулдӕрӕй-фулдӕр кӕнӕнтӕ ӕ кӕстӕртӕ, амондгунӕй амондгундӕр. Берӕ ссӕнцӕ, берӕ. Дууадӕс кизгемӕн зӕгънӕг нӕййе дӕуӕй уотӕ. Алкӕмӕн дӕр си киндзӕ дӕр е, лӕхъуӕн дӕр ес. Мӕ зӕрдӕ дин зӕгъуй, нана, берӕ ма нин фӕццӕрӕ. Ӕнӕнезӕй, зӕрдӕрохсӕй, Чи нӕгӕнгӕй. На-на-на. Иссеретӕ ахӕм фӕндыр. Ӕрмӕтъӕлдӕн. Ма мин фӕндыр балӕхӕнетӕ. Ӕз ма ӕндӕмӕ нӕбал цӕудзӕнӕн нур, ма ӕз ба мӕхе игъӕлдзӕг дарон.